Skang the le Kchusoyang Isor no khakchangmo yaphaih ou, bo somoing jora kaham chung no mthuhrimo panda wo. Are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai tong thou. Tini rao bai khe Isor ni kautma salaima, are hing ang kauma la tongmo le, kuarenouh hahphuh wo chini tongmung akol le brekhe ong nai. Church wo chini tongmung akol brekhe ong nai, abo ni kautma no chung tui ye chung salai na. Nai di, bo kautma rao le chung khathoinai rao le chung joto se si ou. Chung joto si ou, kuarenouh hahphuh wo chini tongmung akol brekhe tongnai, chung joto si ou. Si ya ong ya, si ou. Bo se siphi pho chung samung wo chung phrangthaih ya. Chini abo chung simo no samung wo chung phrang ya. Are bo panda se tini bo kautma no tui ye chung salaima hing ye ang kauma la ou. Chung siphi tong pho chung samung wo phrang ya ma panda wo. Nai di, samung wo phrangnai rao panda wo ang nang joto no pal sai mi se. Chung samung wo chung phranglai na. Nai di, church kuarenouh hing sing khe, ada bai le bodei khe chung ou, building nouh, are hing ye chungnai rao pho tong ou. Bisi ba non Christian rao. Church hing khe bo building nouh no se church hing ye khna hing ye chungnai rao pho tong ou. Bo se church hingmo le Greek kauthai bai khe hing ou ecclesias. Abo ni meaning le tma hing sing khe, reingkhouh lanai rao ni soba. Reingkhouh lanai rao kthumlaimo soba se ong ha. Reingkhouh lanai rao khakchang khusi khe kthumlaimo jora se. Akhe abo church ni abo kthumlaimo soba ni bkhrouh le sbo hing sing khe Jisu Khristo. Chung joto khathoinai rao khebu bsaoh rao se. The body of church chung khe. Bo se khathoinai mthoh le. Bo se kuarenouh le. Reingkhouh lanai rao kthumlaimo soba se. Tuikhouh mainai rao kthumlaimo soba se. Akhe abo mthoh phi aro loge chung siphetma khe, nai di, chung khathoinai rao le, chung bsaoh se kuarenouh se. Paul le sa ou, nrao le Isor kthang ni kuarenouh sei, are sa ou. Nrao thing yo Phola Kthar hah tongmo kuarenouh hing nrao si ya dei, are sa ou. Yar mi chung bsaoh se kuarenouh. Abo mthoh phi ye tre keha chung siphetma khe, chung khathoinai rao le aokchai pho se. Aokchai pho se. Akhe abo aokchai ni samung le buktui kuarenouh wo tangnai sing khe, abo chini bsaoh ni kuarenouh wo. Chini bsaoh ni kuarenouh wo chung aokchai ni phormaso samung rao no chung tangnai se. Nai di, bo ni kautma rao no chung ta kthu khe chung salaima panda wo, next class wo chung salai na. Chung aokchai ong ye, chini bsaoh ni kuarenouh wo chung aokchai ni samung rao no chung tang na. Abo ni kautma no chung next wo chung salai na. Bo se taoh khe chung salaigra na, bo chung church kuarenouh hahphuh wo chini tongmung akol no chung brekhe ong nai. Abo ni kautma no chung tui ye chung salai na. Nai di, bo kautma no salai ya khon skang wo chung Bible kautang keha chung pore na. Bible kautang pore na. Dophaima Pitor bsung sunghama ni tang 8 ching yo tang 16. Himba nrao no reinaiha kthar ongmo dei, nrao jeba ni tongmung wo kthar khe tong di. Sasro wo bodei khe soi yag ou, ang kthar ongmo dei, nrao pho kthar ma ong nai. Nai di ro, Pitor kma kau sa tong. Nrao no reinaiha kthar ongmo dei, nrao jeba ni tongmung wo kthar khe tong di, sa ou. Jeba ni tongmung wo kthar khe tong di. Kchusoyang Isor kthar ongmo dei, chung kthar khe tongma panda wo, Pitor le chung no kaukti ri tong ou. Kchusoyang Isor le chung no sa ou, ang kthar ongmo dei, nrao pho kthar ong di, sa ou. Sasro soimo tong sa ou, abo le Kchusoyang Isor sam se, ang kthar ongmo dei, nrao pho kthar ong di. Nai di, Kchusoyang Isor le waiha pho bodei khe sa ya, ang chla kaham ongmo dei, nrao pho chla kaham ong di, are hing sa ya. Ang doni ongmo dei, nrao pho doni ong di, are hing waiha pho sa ya. Himba Kchusoyang Isor chung no samo le, chung no thomo le, ang kthar ongmo dei, nrao pho kthar ong di, sa ou. Yar mi kthar, chung khathoinai le kthar ong nai bari nangmo se. Jeba deing yo, jeba tongmung wo chung kthar khe tongma, chung bari nang ou. Yar mi chung kuarenouh hahphuh pho, chung kthar khe tongnai chung bari nang ou. Chung bari nangmo se. Kuarenouh hah wo chung are are chung hah nai ya. Formality chung pura khe tongmo chung ong nai ya. Nai di, ang khaphang wai wai la mai suh ou. Chung kuarenouh hahmo ba formality no ma pura khe tong de. Being bla chung hah tong de kláiphi nu, are pho ma chung phi ou. Being bla wo. Mai mi sing khe chung kuarenouh hah ye chini thing naithaima chung gbangma chung tongpai ou. Gbangma chung tongpai ou. Abo ni kautma no chung tei chung salai na. Nai di, chung kthar khe kuarenouh hahnai no panda wo, chini tongmung akol le brekhe tongnai sing khe, chung poila le chung bodei khe chung salai na. Kuarenouh hahnai no panda wo chung brekhe chung zai yag nai. Brekhe chung zai yag nai. Nai di, chung kuarenouh thanng ni sing khe, chung skang the le toi kuga nang nai. Nai di, bo kautma le chung joto chung si ou, chung khathoinai rao le chung si ou. Proper khe chung kaham khe chung toi kuga nai se. Nai di, tai si yaphang pho, Israel rao ba Jihudi rao Jerusalem kuarenouh wo hahnai ha sing khe, brao toi kui ye khe ma ma hahgra ya. Toi kui ye, bsaoh snam ye, kutai kaham thu ye, brao Jerusalem kuarenouh ma ou. Aokchai rao se duty khe sa khou lama wo. Sbo brouh toi ku phai, sbo brouh snuh a khe phai. Je snuh a khe phai no ma ma hahkai ya. Abo dei khe se chung pho, chini thing yo bsaoh wo chung skang the le toi ku ga nai se, chung kuarenouh hah ni sing khe Sunday wo, specially Sunday wo chung hah ni ha sing khe toi ku ye thanng ga nai. Toi ku nai se. Abo ong thaoh phi ye chung, chini bsaoh no pho chung sa le snam nang nai. Sen rao pho sa chung sasu le se nang nai. Bodei khe chini bsaoh no chung snam nai se. Akhe dress pho chung sa le, mchangmo dress, bini khe naithaomo dress chung thu nang nai se. Bodro, bodro tama dress. Nai di, dress no tui ye, Paul le bodei khe sa ou, chung Bible kautang keha chung pore na. Dophema Timothi bsong songnima ni tang 9. Broi rao pho mlih tloing khe, saoh bai mchangmo sajo bijo la di ma hing ou. Khnai no dal dal khe kha ye snammo bai ya, rangzag ni kangmelai bai ya, mukta bai ya, ri mkhu mkhu wo mul sa yagmo ni sajo bai ya. Nai di. Paul le bodei khe sa ou, sasaoh bai mchangmo sajo bijo la di hing ou. Over smart tang di sa tong. Rangzag ruhphai bai khe ye jing sachao le phuisa. Abo dei khe ye, naithao ya khe bini mkoih yo, naithao yama bai khe ta snam di, are ye Paul le sa tong. Abo ong thaoh phi ya ye, Pitor pho no sa ou bini, dophaima Pitor bsong songthamma rao chung pore khe mai ou, khnai rao dal dal khe rangzag ruhphai bai khe snam yama bai khe sasaoh ni khaphang ni akol no se snam di, are ye sa ou. Yar mi dress ni kau no sa thanng sing khe, dress le chung kaham chuh nai se, kuarenouh hah phuh le. Bo se chung mchangmo jora wo. Bini khe naithaomo jora wo. Kuarenouh hah phuh ni dress chung si yo chung joto. Bekhe ma dress chu khe chung mchang. Pant yakcha bai le khe chung mchang ye ne. Chung si ou. Broi rao pho si ou. Jeans tight khe ma ka rao bai le mchang ya ye. Yar mi chung mchangmo kuarenouh hah phuh ni mchangmo sajo chung la nang nai. Akhe mangthouh phi ya ye chung tre bekhe juga nai ha sing khe, nai di. Kuarenouh thanng ni skang wo chung maha nesa jinis chung use khe nai ya. Nai di, biri phongthou, khoini phongthou, kuai phongthou, se de, raja chámo de, bimol chámo de. Chung aduma joto rao no chung use khe man bai se chung kuarenouh thanng nai. Bo se chung kthar khe tongmo le. Akhe mangthouh phi ye tinang pho chung thanng pho thanng nai ya. Are girja wo. Tini pho tinang nai ya. Mami abo joto rao tobacco jinis. Kchusoyang Isor bai chung kthamo mthaima rao ya. Chung girja hahksong le chung boiphi tongnang pho sacrifice khe nai se. Sacrifice khe nai se. Abo joto chung mchang ya ongmo no panda wo. Bo se chung kma khe phi. Chung boiphlai thanngmo panda wo. Kuarenouh hah dei hah dei se baihkhouh khouh ye se chung ma chomlai khouh, chomnai rao khouh chom ou, chánai rao khouh chá ou, nungnai rao khouh nung khouh ou. Bodei khe chung sacrifice khe mai ya. Bari kuarenouh hah pho chini tongmung akol naithaima manoi rao sabo joto rao. Yar mi bo nesa jinis, chini bo boiphlaimo, abo joto rao pho chung kuarenouh hahksong le sacrifice chung khe nang nai. Tui se tinang khaoh nai ya. Akhe chaya pho thanng pho thanng nai ya. Bodei khe chung kuarenouh wo chung thanng khe chini bo panda mchangmo, chini bo panda naithaomo mthaima chung nai. Abo ongthouh phi ye chung siatma le, kuarenouh chung thanng ni lam ksungha wo, chung khaphang wo chung rchahmo bai, bajumo bai khe chung thanng nai se. Rchahmo bai, bajumo bai khe chung thanng nai se. Bible kautang keha chung pore na. Kuare Rchahmung lombor rzahama ni tang 4. Hambai ri dei, ri dei bini nouhsing yo hahsoing sra di, akhe baju ye bini khata bsing yo hahsoing sra di, bung no hambai ri sra di, bini mmung no baju sra di. Nai di. Hambai ri dei, ri dei hing ou, nouhsing yo hahsoing sra di. Kchusoyang Isor ni nouhsing yo hambai ri dei, ri dei khe se. Are mi chung, kuarenouh souh ya ksungha chini lama lamkla rao le. Chung Kchusoyang Isor no hambai khaphang wo hambai rimo bai, bajumo bai khe chung lama lamkla wo chung hingbi nai se. Bo se chini naithaomo ma le. Bo se chung proper khe chung zai ong kuarenouh ha ni phaimo mthaima rao le. Hambai ri dei, ri dei. Kchusoyang Isor no baju dei, khaphang wo baju dei, baju dei. Probhu nung keha se ktorthe ni ktorthe, raja the ni raja le. Chung joto no tuikhouh naiha. Probhu nung chumari bai brom maiphlai tong. Bodei chini khaphang wo Probhu no baju sa ye chung hingbi nai se. Hingbi nai se. Bo se chini naithaomo ma. Chini tongmung akol chung bodei khe chung ong nai nangmo ma. Kore nuh ha pho no chini tongmung akol. Chung zai ong ye phaimo ni bthaima rao le bodei khe ong khe se bari naithaomo ma. Abo ang thaohphi ya chung kore nuh phai khe Bible, akhe gamboi chung boro joto rao le chung jekhe pho tui pheh nang nai. Nai di. Jekhe pho tui pheh nai se. Pore mai ya khe abo alada kau, pore mai rao suh le tui pheh nai se, kroi mi khe chung bebosta khe nang nai se. Chung text boi chung mai bi ya khe chung school wo pho chung thanngmai ya. Ma se ma khe ya. School ni uniform kroi khe chung ma ya ne. Book, boi rao kroi khe chung ma ya. Abo dei khe se kore nuh pho chung Bible kroima rao bai khe chung thanng sing khe bari mchang ya ma se. Bari mchang ya ma se. Chung bodei khe chung Bible baoh ye, khakhla wo baohkhouh ye chung thanng nai se Bible no. Asuh khe chung hammo ma mthaima, Bible ni kauthai no hammo ma mthaima khe se chung khaphang wo baju ye chung lama lamklau chung hing beh nai se. Akhe abo ang thaohphi ya ye chung tre keha siatma le, chung kore nuh phai phuh wo, bel klái khon skang wo jekhe pho souhphai nai. Bel klái khon skang wo chung jekhe pho souhphai nai se. Nai di, chung kma mi chung slahbi ya ong mi. Bo kautma no chung tui salaigra na. Kma mi chung bel klái khon skang chi yo chung souhphai slah ya ong mi. Yakgu chung kma mi late mi. Nai di chung si ou. Roibar ong ha sing khe chung kma khe, ri su ong phuh se. Ri su ye slah ya ong thanng. Roibar phuh se chung mondoli ni samung, rang khaoh nai de, kma khe de chung baihkhouh ye berai thanng. Nai di, bo joto rao le mchang ya. Bo joto rao naithai ma se. Roibar wo samung tangmang ya. Roibar le Kchusoyang Isor ni panda kthar sal khe chung palao nai se. Bo se chung kma khe phi. Roibar se baihkhouh berai thanng rao. Roibar se chung slah phi mi. Nai di, chung roibar le chung kma khe nai nang. Jokhon chung siphai khe, chung prarthana wo chung achouh nai. Abo achouhpai khe chung kma khe nai nang se khe Bible study khe nai se, Bible study khe nai se. Mmangnai rao se Bible study khe sle, sungkuh khe nai ongphi nang pho. Chla rao suh le Bible study khe nai se. Bible study khe nai se. Cheha rao khebu Sunday school thanng nai. Mpha rao khebu nouh wo achouh ye Bible study. Nai di, chung Bible study khe jora somoi kroi. Chung saha saklau rao wo chung tre tre sal wo le chung samung tangmo bai chung slahlai ya. Bai mthi chung dugamo bai chung slahlai ya. Bible chung naislai ya, pore slai ya. Ami roibar chung saha le, actually roibar sal chung ri rao suh nai si ya. Nai di, ri suhma le tre sal gbangma tong ou. Abo din no se chung suh nai. Rang pho tre din no se chung khaungmai khe ham ou. Roibar sal wo chung khaung ya mani. Roibar sal wo chung phaing yo le, chung bahcha khe, chung prarthana khe nai, akhe Bible chung pore nai se. Bodei ong khe se chung girja wo slai ya tongmo pho kroi song. Mane tre tre samung tang ya le kroi. Chini time bel klái khon ska chung souhphai mi nai ong khe. Souhphai mi nai. Bodei khe ong khe se chini khathoimung chini Christian ni tongmung akol naithaoma ma chung ong nai. Bo joto rao bo steh steh ma chung joto simo se chung samung wo chung phrang ya. Samung wo chung phrang nai nang bari bodei ma rao. Akhe talo chung salai tha na, jokhon ni kore nouh ha khe, chung rchah kthummo jora song ha, kore nouh ha sing khe. Nai di ro, tre thaiha samchu phi ou, ada ada le song ou, kore nouh ha sing phuh wo juta skoh nai de, ba sandal skoh nai de, are hing sanai rao pho no tong ou. Nai di bo ni kautma le, juta kasing ye hah pho pap le ong ya, akhe kasing ya mani hahphi pho pap le ong ya. Bo joto chung si na, nai di, chung tai phuh salai ha, Kchusoyang Isor ni kore nouh le chung bsaoh se. Chini bsaoh se chung kthar khe nang nai. Bo se chini kore nouh le. Yar mi bo chung rchah kthumlai thing yo, chung Ecclesiastes tei chung sa di, reingkhouhnai rao kthumlaimo zaga wo chung juta rao le chung kasingmai ou. Juta rao chung kasingmai ou. Kau kroi. Bo se juta rao se harpeh rao nang ye betha snuh ha tham sing khe chung kasing ya tong khe no ham nai abo le. Akhe ar kore nouh wo se zaga chaoh ye ha rao achouh nai sing khe chung abo le juta rao skouh ye, sandal rao skouh ye chung thanng ye achouh mai khe no ham nai. Bo chini condition ruh se bo joto rao le. Yar mi juta kasing thanng pho pap le ong ya. Kasingmai ou. Akhe tre thaiha bo loge chung siphehma le, chung kore nouh hah phuh wo broi rao le ri hung nai de. Ri hung nai de, nai di. Bo ni kautma pho, bo ni kautma no tui le ang keha article soimo tong ou. Abo description link wo ang ri nai, nang pore mai nai. Ang samchu ou, hungmai khe bari ham ou. Hungmai khe bari ham ou. Nai di, bo church ni bo kore nouh ni bkhrouh tho le sbo, tai chung salai ha, Jisu Khristo se. Abo pai khe sbo no hing ya se chla rao no se hing ou. Abo pai se broi rao. Yar mi broi rao le bsai ni tolo tongmo ni bthaima khe se bkhrouh ri hing nang ou. Paul se bo kautma no phrung nang mi. Nai di, bo kautma le Jihudi rao ni culture wo chouh phrung ong ya. Jihudi rao ni culture ya himba Kchusoyang Isor ni culture se hing sna. Bible ni keha culture se. Ami kchem khe tongmo ni bthaima. Ami bo ni kautma no nrao detail khe pore mchu khe ang article se pai tongmo tong ou, aro no hah ye pore mai nai. Are mi ang the bai khe samchumo le hungma khe bari ham ou. Akhe taoh chung salai thanng na, Korinth wo hahphuh ha sing khe chung taoh le rchah kthumo ni jora se ong ha. Rchah kthumo ni jora sing khe chung ma khe, chung áda bai le rchahlai ou, áda bai khe rchah ya tong ou. Bisi baoh tola achouhnai rao le rchah ya. Sahka achouhnai rao le rchah ou. Bible kau tang keha chung pore na. Ephesi bsung sungbama ni tang 19. Nrao kchinrao wo baido bai rchahmung, pore rchahmung, akhe phola ni rchahmung rchahmo no se kauma khelai di. Akhe nrao ni jesuh khaphang bai Chubagra no rchah ye baju sa di. Nai di, Paul le kma sa tong. Nrao kchinang baido bai rchahmung. Nai di, baido bai. Du bajna bai. Baido bai khe chung tam ye suh ye chung Kchusoyang Isor no baju nai se. Pore rchahmung, akhe phola ni rchahmung hing ou nai di. Phola ni rchahmung bai khe chung baju nai se. Akhe jesuh chini khaphang gboima bai khe chung baju nai se. Nai di. Bo se chung kma khe phi. Mkhu ka wo tongnai rao ma chung se rchah ou. Bo joto rao no chung are khe chung uaingsouh khe chung le, Korinth wo chung hahmo le formality no chung pura khe tongmo bthaima rao se. Chung rchah ya tong ha sing khe. Chung rchah mai ya tong ha sing khe, gan mai ya tong ha sing khe chung lachima sa se. Mami gan mai ya tongma tongphi. Ne, ma mai ya tongma tongphi. Nung keha Christian sle khe. Nung omor Korinth wo hah tongnaiha sle khe. Mami gan mai ya ma tongphi. Juge ni Probu no bajumo gan ma rchahphi tong ye, ma khnaphi ma tong ye, gan mai ya rchah mai ya, bo joto rao chini thing lachima suh bthaima rao se. Yar mi ro chung no, Paul le sa ou, chini khaphang gboima bai khe chung baju nai se. Phola ni bajumung bai khe baju nai se. Nai di. Chung joto se bodei khe chung phola ni bajumung bai khe baju ha sing khe, bari Korinth wo naiphrang nai se, akhe kha pho khaka nai se, akhe sra pho sra nai se. Chung joto se, yakpha khoh ye je, yakpha khohnai bu khoh wo, je yak sungsanai bu sungsa wo khe chung Korinth wo chung bodei khe baju ye rchah kthumlai mai ha sing khe, bari naithao nai se, bari Kchusoyang Isor khakchang nai se, bodei khe chini tongmung akol ongnai nang ou. Korinth wo hahphuh wo, bo se chung rchahlai ya. Mkhu ka wo achouhnai rao ma chung se rchah ou. Mkhu ka wo achouhnai rao ma chung se rchah ou. Are mi chung siatma le, chini khaphang gboima bai khe chung baju nai se, rchah nai se. Akhe mangthaoh phi aro loge chung siphetma khe le, joto le, gan boi nai ye rchah mai ya ba. Ada bo panda le gan sasaohnai pho nang ou. Sasaohnai pho nang ou. Keha sasaohnaiha kaham, bung sasaohnai nang ou. Akhe bo sasaohnaiha no, Korinth wo se mic rao bebosta tong mi sing khe, bung no microphone ri nang nai se. Bung no joto khnasrao le nai nang ou. Bodei khe joto khnasrao ye, khuba chru khe chung baju le nai se. Sra ye chung baju le nai se. Tongthaoma ong nai se abo ong ha sing khe. Yar mi chung microphone chung je khe pho ri nang nai. Bodei khe chung baju rchah kthuma sing khe, chini thing naithaomo ma are sa nai ya. Khakchangmo ma are sa nai ya. Khakama, khakchangma chini Korinth wo hah ye, Korinth wo thanng ni mchu nai se. Thanng ni mchu nai se chung. Yar mi bodei khe ma rao, chung bari bo steh steh ma bthaima rao se, chung joto simo ma rao se bo rao. Bo se chung samo phrang ya. Chung phai di chung samo phrang lai na. Abo mangthaoh phi ya tre, abo pai khe chung nailai na. Pore rchahmung kthumlaimo pai khe, khaing khamo ni jora. Chung souhphai thanng ou. Khaing khamo ni jora no tei chung sani thanng na, Bible kau tang keha chung pore na. Second Korinth sung 9 ni tang 7. Joto se janja ni khaphang wo choungmo le tang yag nai sei. Bkha keoyama bai ya, phaing sing khe ya, tma hing khe, Isor le khaham ye rinai no se ham yag ou. Nai di. Paul le kma kau sa tong. Phaing sing khe ya hing sa ou. Khaham ye rema ni kautma no sa ou. Chini khaphang wo choungmo, chini khaphang wo kamo, abo bai se chung ri nai. Khaing rimo ma le, chung phaing sing ya. Phaing sing khe chung ri mai ya. Himba chini khaphang wo kamo, chini khaphang wo khakchangmo, boiphlimo bai rima hung ya. Nai di, chung boiphlimo bai rimo panda no, je khaokhol rinai le khaokhol bade tere chuphu chumai ya. Mai abo se juge ni boiphlaimo bo panda wo. Khaochi rinai khe khaochi no omor ri tongnai, boiphlai thanng mi. Abo ni bade chuphu chumai ya. Ami boiphlaimo bai rimo panda wo. Himba boiphlaimo ya, himba khaphang kha kiaomo bai khe. Khaphang wo chini thing yo, tongmo bai khe Kchusoyang Isor no chung moihnai nangmo ma no khaphang simo bai khe, abo bai khe chung ri nang nai. Je chung boiphlaimo bai ri ha sing khe, chung omo rao no 20 khe 20, 10 khe 10 rupees. Akhe tre thaiha chung siatma. Chung khaing ri phuh ni somoi yo tre thaiha chung naithoyama, bari naithoyama le kmai si khe, je khaing khaunai rao le si ou, rang chih, rang chole yama tor kosi ri khou. Rang chih chole yama, bazar thanng ye sphái mi yama. Abo ma se khaing yaphaih ye ri ou. Bo joto rao no are khe uaingsouh nai ha sing khe, nai di, chung chini khaphang wo chung kma no khaphang wo uaingsouh ye chung ri tongmo mthaima rao. Chuh yama, chuh ya thaohmo manoi se chung yaphaih ri tong ou Kchusoyang Isor no. Aini chuh yama manoi no se. Bo se Jisu Khristo khe chung no kma sai, nung hamyag thaohmo no se ri di sa ou. Nai di, chung Kchusoyang Isor no rimo le chini hamyag thaohmo manoi no se chung yaphaih ri nai se. Kchusoyang le abo se nai ou, chini khaphang no se nai ou. Chini khaphang no se nai ou. Bo se chung chini thing chuh ya thaohmo manoi no se chung yaphaih ri tong ha sing khe, chung le Kchusoyang Isor no le thung tongmo mthaima rao se. Phil tong se, dagai khe tong se ong ha. Abo no Malakhi wo sa ou, nang la no dagai khe tong se sa ou. Dagai khe tong se, are mi chung uaingsouh na nai di. Chung khaing rimo ma rao le chung boiphlaimo bai chung ri nai ya. Chini khaphang kha kiaomo bai khe chung ri nai, akhe rang chih abo bai ya, chini hamthaohmo rang, chung khasouhmo rang no se chung Kchusoyang Isor ni baoh panda wo chung yaphaih ri nang nai se. Akhe abo ongthaoh phi ye chung khaing khau ha sing khe, chung bari siatma bo pho, khaing khau ha sing khe abo khaunai rao se yakgu wo tuke pho ham ou. Bari naithaomo ma. Berai ye khaing khau khe, romdi broi rao khau khe, abo broi rao no ma tuke nai. Bang se tuke nai. Tuke ye, khaing bsa kaha sakhouh nai nangphi tongmo ba. Bang se tuke ye tuithe na yaphaih phi thou, khaing kamo. Te aro tre keha brouh alada thanng ye abo khaing no tuke ni youhmo ma. Chla rao thanng ye khaing tuke tong ni youhmo ma. Broi rao je khaunaiha se tuke khaoh khe ham ou. Bodei ma bo state state ma bo joto rao chung Korinth hahphuh wo chung si nai nangmo mthaima rao se. Chung samo phrang nai nangmo mthaima rao se. Bodei khe se bari naithao nai. Akhe mangthaoh phi ya tolo chung salai thanng na, Isor ni kau khnama jora. Tolo chung abo no tui chung salai na. Je jokhon speaker Isor ni kau tma sa khe, chung khnanai rao le chung brekhe tong nai. Nai di. Bible kautang keha chung pore ra na. Luk bsong 11 ni tang 28. Are ong pho Jisu sa ha, Isor ni kau khna ye romnai rao se tre hamkuh kha. Nai di, ro kma kau sa Jisu le. Isor ni kau no khna ye romnai rao, ba samung wo phrangnai rao se tre hamkuh ha. Yar mi, chung Korinth wo phaimo ni chini naisuhthouhmo le kma hing khe, Isor ni kau no khna ye romnai rao panda se chung chini naisuhmo bthai khe nai. Naisuhmo bthai khe nai se. Abo se chini main. Chung phola ni mai chá ni phai mi se chung Korinth wo phaimo le. Chung girja phaimo le kma hing khe, Kchusoyang Isor ni mai, phola ni mai chá ni phai mi se. Chini naisuhthouhmo le abo Isor ni khorang, Kchusoyang Isor ni kauthai khna ni phaima se chini naisuhthouhmo chung khe nai nang. Akhe chung brekhe khe nai sing khe, brekhe khna nai ha sing khe, nai di. Chung Isor ni kau khna ha sing khe, chung bisi bo chini boiphlai thanngmo kma, chung khnanai rao, are kongkhlai tong. Kongkhlai tong. Speaker jang Isor ni kau sa tong pho chung are kongkhlai tong. Thuphi ya pho no kongkhlai tong. Eyes contact, naisuhlai ya. Naisuhlai ya. Nai di, bodei ma joto rao no chung are khe chung uaingsouh khe, abo speaker ha Isor ni kau sa tongmo no chung le dam ri ya tongmo mthaima rao se. Abo ma rao se klái ou. Naisuhlai nai se, speaker ha mnoi khe mnoi, mnoi se nai se. Boi pal ba ha ba ong se nai se, bung Bible pore khe nung bo pore se nai. Chung bodei khe chung khnanai rao chini tongmung akol ong nang nai. Bo se chung are khe kongkhlai tong. Bo joto rao le chung abo speaker ha no chung dam rimo mthaima rao se. Nai pho nai thaima mthaima rao se. Eyes contact khe nai se. Je abo speaker ha kma kau sa, chung naihlai nai se. Naihlai nai se. Bodei ma rao bo state state ma rao chung bari se nai nangmo mthaima rao se. Abo mangthaoh phi ye tre chung nai le phi na. Isor ni kau sa tong phuh rao wo tola achouhnai rao, specially juaing rao, mobile tangpheihpai tongnai, tangpheihpai, phihpai tongnai, game thung tongnai, Candy Crush dang ha, te kma kma de ha, WhatsApp chatting khlai tongnai, Facebook ha tongnai, Nai di, bo joto rao le bari ni thema mthaima rao se. Isor ni kautma no chung khna ye chung rom mano panda le thak dei bala song ha bo le. Isor ni kautma no khna ye chini samung wo phrangma rao le chini kchalma song ha. Mobile wo se chini mkhang tong ha. Mobile wo se naisuh tong ha. Ajang Isor ni kau sa tongmo le khna ya. Mphu mchi ya. Yar mi chini mobile. Nai di chung si ou, tale mobile wo se Bible pho tongpai phi thanng ra, Bible app. Tong ha, ham ha. Bo se girja hahksong ha le, chung abo app no khusa ya mani, chini Bible to no chung tuibi ye chung khusa nang nai. Girja hahksong ha le, at least chung girja hahksong ha le, chung mobile ni Bible no ta khusa di. Naithao ya, mobile no chung tang tongmo naithao ya. Mchang ya. Bo demo bo steh steh ma chung bari si nai se. Game thung tongmo rao chung mchang ya ma rao, bari mchang ya ma rao, naithao ya ma rao. Formality pura khe tong se chung le girja hah tongmo le. Chung Bible, girja hah phai ye chung mobile se ni phai tong ha sing khe. Silence khe nai se mobile le. Flight mode khe nai se. Betha samung nangmo rao khe se chung silence ma khe te nai. Yar mi chung bo steh steh ma mobile use khemo rao chung bari chung tikna nang. Bari chung tikna nang. Akhe tre thai ma hekma chung Isor ni kau khna phuh somoi yo, bisi ba bo khe houhgra rao kautma ha, are khe thu tini pho tongphi ou, muhtui thanng ye. Isor ni kautma jang speaker hakma kau sa le chung khna si ya, jang muhtui se kthauma nang tha. Bo borao pho bari naithaima mthaima rao. Chung thuanai ya. Abo taibo sa dei speaker hakma kau sa tong nai le nai se, naisuh le nai se. Main thubi tongnai rao. Bo chung thumo ma mthaima rao no chung bari chung khe nang. Bo boiphlima rao chema rao no chung bari chung khe nai nang. Nai di. Bo thumo ni kautma no ang tui ye sa thanng sing khe, aini experience no ang sa nai, nai di. Skang le ang pho wai wai le muhtui phai thanng ou. Ekkere jrom sing ye, prarthana khe ye, bo muhtui no Kchusoyang thing yaphaih ri ou. Ta phai ri di ang no hing ye. Abo dei bai no, girja hahksong ha le ja muhtui pho phai ya ne. Ang maimo ni bakhan kau no sa mi ya. Sasaoh pho mchemi nai se nai di abo muhtui pho Soitan ni tali ongmai ou. Soitan ni tali ongmai ou. Are mi abo muhtui no mchemi nai nang nang chung. Prarthana khe di. Probhu ang no girja hahksong ha muhtui ta phai ri di. Chung prarthana khe nai se. Yaphaih ri nai Kchusoyang Isor no. Nung sasaoh mchemi mai ya sing khe. Are mi chung muhtui thuthaomo rao no pho, chung bari chung tikna nang. Bari chung tikna nang. Akhe abo mangthaoh phi ya ye, chung Isor ni kau sa tong song ha rao wo, bo pho no keha naithaima se. Bible alada akhe chung Bible study khe tongmo rao. Chung bari naithaima rao se. Bible alada akhe chung study khe thanngmo rao. Nai di. Abo speaker ha samo ruh wo, nung Bible no pore tongmo le kau kroi. Speaker ha pore ruhphreh ye nung pore tongmo le kau kroi. Bo se nung alada nung subject keha tui ye nung alada naisuh ye thanng thanngmo rao le. Bari naithaima rao se. Speaker no dam ri yamo ni mthaima rao se. Dam ri yamo ni mthaima rao se abo rao. Chung aro chung uaingsouh nai na. Bible study khe thai le nuh wo se. Bible pore thai le nuh wo se, kaham khe no study khe thai le. Aro le nung speaker hakma kau sa abo no se nung khnama jora se. Abo khnamo no se yakgu se nung chi study khe phai nuh wo. Bo se naithaomo ma le. Bo se aro speaker ha jang Isor ni kautma side dei khe bung nangmo kautma no sa tong pho nung jang Bible naisuh se jing se nini alada verse le tong khe le. Naithaima rao se abo pho. Bo steh steh ma bari naithaima rao se, chung siatma rao se bo rao. Bari naithaima. Khe mangthaoh phi ye chung te sima khe, Isor ni kau sa tong khna tong phuh somoi rao baihkhouh phainai rao pho tongphi ou. Baihkhouh ye lehih tongnai rao pho tongphi ou, girja baihkhouh phi ye. Mphang sakhlom rao wo. Bari naithaima. Khaphang kha kaham bai khe ye chung girja hahphuh wo Isor ni kau khna song le chung naisuh nai se. Naisuh ye Isor ni kautma no chung khna nai se. Kha ka ye. Khnanimo khaphang bai khe chung khna nai se. Chung abo khnanimo khaphang kroimo panda se chung. Chini thing bangma option baihkhouh thanng ou. Mobile se tongma de, Bible a nai tongma de, kongkhlai tongma de. Ne? Thu thanngma rao de. Abo joto rao le chini khaphang wo phola ni mai chámchumo ni mthai mai ya. Phola ni mai chámchumo mthai mai ya. Hingkhe formality, girja hahmo no formality bai, formality pura khe tongmo mthaima rao se klái ou. Bo joto rao chung girja hahksong wo chini thing bari careful, bari chung uaingsouhma rao se bo rao. Bari chung tikna ma mthaima rao se. Akhe abo mangthaoh phi ye chung samo, baihkhouh baihkhouh ye tei bo sa tha. chini boiphlaimo rao no teh khe chá phaimo rao, chom ye hahsoing thanngmo rao, nungpai ye hahsoing thanngmo rao, bari bodeima bo stih stihma rao, chini thing yo bari naithai ya ma, chung siphlehma rao se. Bari naithai ya. Akhe abo thaoh phi ya tre chung salai thanng na. Speaker ha ni tongmung akol le brekhe ongphi nai, Korinth nouh hakchang wo. Nai di. Isor ni kautma sama jora mainang, mainang khe, nung taha skang wo si khe, ba barksongha skang wo nung si khe, nung simo ni loge loge se nung study khe di. Simo ni loge loge nung study khe nai se ma kautma no tui ye ang Isor ni kautma no sa nai. Nung loge loge study khe nai se, loge loge abo topic nung zai khe ye abo topic no nung omo ro khaphang wo kau sa tong nai se. Bodei khe nung proper zai yag nai se, Kchusoyang Isor thing yaphai nai se, Probhu ang kma kautma no sa nai. Abo dei khe nung proper zai yag nai se. Bo se chung kma khe phi, chung zai mungmo chung bang ya. Purthimbi ni samung bai slahlai ya. Omo panda se chung, jokhon Isor ni kautma khnai di khe ongnaiha pho sari rao se, sa, naimai naimra khe chung thanng ye Isor ni kau sa ou. Abo le mthaima khanai ya. Abo dei khe chung Isor ni kautma samo le mthaima khanai ya, nai di. Chung zai khemo kroi ha sing khe Isor pho chung no srabo ri ya. Isor ni kautma wo chung joto se rtuh khouhmo ruh se Kchusoyang Isor chung no singrungma ri ye chung no mchirma ri ou. Nung se rtuh khouh ya, nung se naisuh ya, hahthu ya sing khe, nini thing yo pho no khe maimar kroi nai se. Bini snung lam ya ma mthaima ong nai se. Nai di, bo kautma no ang the chung khathoinai rao bari setma, chung mondoli bai mondoli bai setma, chung bari nangmo ma khe ang ma tong mi. Abo le tma hing sing khe nai di. Actually se bo roibar jora le Isor ni kau sanai rao, pastor ba, are khe evangelist rao se bisi baoh sa nang. Are khe bo, deacon rao bsing pho no Bible ni kau no sinaima sanai nang. Tma hing sing khe, chung Isor ni kautma no, phola ni mai no chung, phola ni mai kraoh kraoh pho chung chánai nang. Chung phola ni mai kraoh kraoh pho chung chánai nang. Tma hing sing khe chung chápaimo, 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 chápaimo chung chá tongnai ha sing khe, chini thing yo pheh ye thanng ou. Yar mi actually se roibar jora le, tre tre bar le, tre tre sa pho bo se roibar jora le pastor, are khe bo evangelist rao, are khe bo Bible sa sinai rao, rungnai rao, Bible training khenai rao, brao se somoi la khe bari ham ou. Tma hing khe khathoinai rao kta kta phola ni mai kraoh kraoh chánai nang nai. Chánai nang ou. Nai di keha, real story ni kautma no ang sa thanng nai, abo church ni mmung pha no ang sa ya. Ro chini association church ya, abo baire ni church se. Nai di abo church le betha kcham church se. Aro Isor ni kautma sanaiha pho, aro church ni keha elder no, tuiphang no. Nai di, bo se kma kau sa hing sing khe, aro Korinth hanai rao pho bura aburchuh se khaphai ha Christian ongmo. Abo dei khe Christian kcham, khathoinai kcham se. Bo se Isor ni kau samo le kma hing sing khe, Noa rung snammo, sakunoi hokunoi watoi phaimo, abo story story. Abo story story. Bible verse khe le, 50 pore ye ha. Akhe Isor ni kautma pho gonta ha kari sa ha. Bo se abo story story. Nai di. Aro kma, keha thing pho, keha pho snungthaima kroi. Phola ni mai kraoh keha pho ma chá ya boro. Bible verse khe le 50 poremo se. Akhe gonta ha kari pho Isor ni kau sa ha. Bo se aro mthaima keha pho kha ya. Khnanai rao panda wo maha, chá ya thanngmaima, phola ni mai chá ya thanngmaima lama kroi aro. Kauthai kroi abo. Yar mi chung siatma, chung, mondol boi mondol boi yo, at least chung Isor ni kautma chung salaimo, chung khnalaimo, sala sinai rungnai, roibar jora wo le, Sunday jora wo le sinai rungnai, bung no sarimo khe se bari ham ou. Chung kta por kta chung khnanai nangnai se. Isor ni kautma no chápaimo chápaimo ya. Nai di Isor ni kautma le kcham hing le kroi kroi, kroi no. Arpho actually se ang si thanngmo manoi no taoh wai si tong khe, abo le ang tre kta simaimo samphi ong le kene. Tre kta. Abo khe se aini phola wo te toruh toruh nai Isor ni kautma no aini thing yo simo baruh le, aini khathoimo te kchairuh kchairuh se. Isor ni thing ang thanngsingmo, snai nai se ang. Isor ni kautma no siruh siruh le ang. Isor ni kautma lih lih mthaima rao no ang siruh le ang te thangsing nai se. Bo se abo sipaimo sipaimo tong se khe phih no thanng nai. Phih no thanng nai. Are mi ye, je brouh Isor ni kautma jora mainang khe, proper zai khe phai di, proper khe, snung ye phai di. Khe abo dei khe no, tre tre bo, Korinth somoi yo tre tre jora mainai rao pho no bodei no. Rchahma solo mainai rao de, group song rchahma de, akhe tuithenaiha song mainaiha de, abo joto rao pho proper zai ong ye phai nai se. Proper ong ye zai ong phai nai se. Snungkhouh snungkha khe ye phai ye rchah mai ya, rchahnaiha mainaiha pho. Joto brouh se zai ong ye phai nai se. Bo joto rao bo steh steh ma mthaima rao, chung joto sih nang nai. Chung sih nang nai se. Akhe mangthoh phi ya ye, Isor ni kautma sanaiha sapai khe, bung no chung welcome khe sao nai se, khakchangmo kau sa sao nai se, chubai chung la sao nai se. Chubai chung la sao nai se. Nai di, chung baire ni speaker rao phai khe se chung chubai la sao. Bo no chung khakchangmo kau sao. Bo chini parakho ni deacon rao de ong, kma de ong, brao no le chung khakchangmo kauthai bo sa ya. Sa nai se, la sao nai se, chubai la sao nai se. Encourage khe nai se bung no. Isor ni kauthai yo, Isor ni kautma sathai yo tre bung no khaka ri nai se, khabahcha ri nai se. Chung khakchangmo kau sa nai se. Bo joto bo steh steh ma chung bari chung si nai nang ou, follow chung khe nai nang ou. Samung wo chung phrang nai nang ou. Bodei khe khe se chung chini thing yo, chung kore nouh wo chung gboima wo khe chung hahmo ong nai. Gboima wo khe chung Kchusoyang Isor no bajumo mthaima ong nai. Gboima wo khe chung Isor ni kautma chung salaimo ma mthaima ong nai. Bo steh steh ma chung betha follow khe nai chung nang ou. Akhe mangthoh phi ya tei bo ang sapai ha. Joto suh Sunday wo nung hah ye Isor ni kautma khnamo no, nouh wo pherao phuh wo nung uchih study khe phi di. Bari nangmo mthaima se abo. Nouh wo uchih study khe phi di, nung sasaoh study khe phi di. Joto suh aro nung khna phaimo no study khe di. Nung tre gbau ri ye nung chimai nai se. Gbau ri ye nung chimai nai se. Bo se chung study khe ya. Chung kore nouh hah pho chung joto suh Isor ni kau khnamo baihkhouh khe pau se thanng ou. Kha bai khunju khe tre kha alai thanngmo hingmo ma. Abo dei khe no ong thanng ou. Mami, chung aro chung proper khe chung Isor ni kautma no chung khna ya. Tei samo thumo bai, kongkhlaimo bai, mobile saihmo bai, phathar baihkhouhmo bai, bodei khe chung time pass khe chung baihkhouh phai ou. Kore nouh hahmo chung time pass khe pai ri ou. Bo joto bo steh steh ma rao bari chung tikna nang ou chung kore nouh hahmo. Tikna chung nang ou. Ermi tre tre, kore nouh hah phuh ni kautma tre tre, gbangma no chung tong ou, chung sapai mai ya, chung joto chung si ou, ang tei sa ha, chung joto chung si ou. Abo no phai di chung follow khelai na. Samung wo chung phranglai na. Abo khe se ang gboima bai khe, kthar khe ang kore nouh hah ye Kchusoyang Isor no bajumo mthaima ong nai. Abo khe se aini thing yo lab mthaima ong nai. Kore nouh hah ye aini lab mungma mthaima ong nai. Are mi khakchang ha tini nrao bai khe Isor ni kautma salaimo. Kore nouh hah phai ni tongmung akol le brekhe ong nai. Abo ni kautma no chung tei chung salai ha. Asa khe ou nrao joto mchi nai hing ye. Are mi bo thai thai ni salaimo, gothemo bai chámo ni tong khe Isor chung no srabo ta ri ni thou. Khakchang ha.